comment ទាំងអស់ដែរភេទទី3ដែលប្រកបរបរការរត្រីចរហ្នឹងចាបាទហើយគាត់តែងតែទៅខ្វះវាឡានអីចឹងហើយស្បង់ចឹងទាំងអស់ទូសັບអកបុកលុយអីចឹងករណីហ្នឹងមានច្រើនហើយសារព័ត៌មានក៏ចោះច្រើនដែរបាទអញ្ចឹងបងៗធ្វើដំណើរជាពិសេសបងប្អូនដែលចូលចិត្តដើរលេងជប់អីហ្នឹងប្រចាំប្រចាំមែនតើបាទនេះគឺជា ក្រណាត់ជាបំណងល្អពីបច្ចុប្បន្នភាពទេបាទបើយើងប្រយ័ត្នខ្លួនឯងជាការភាសាប៉ុន្តែហើយយើងមានសមត្ថកិច្ចក៏ប៉ុន្តែសមត្ថកិច្ចបើប្រៀបធៀបជាមួយនឹងប្រជាពលរដ្ឋมันមានសមមាត្រគ្នាទេចា៎បាទសមត្ថកិច្ចมันអាចទៅតាមការពារយើងគ្រប់ពេលទេអានេះគឺសង្គមណាក៏ដូចសង្គមណាដែរប្រទេសណាក៏ដូចប្រទេសណាដែរណាអញ្ចឹងគឺការស្វ័យប្រងប្រយ័ត្នរបស់យើងជាការល្អជាងបាទជាការល្អជាង ទស្សនិកជនខ្ញុំបាទសូមពេលសម្រាប់បន្តិចធ្វើវិញជួបជាមួយព័ត៌មានច្រើនទៀត ទស្សនិកជនកំពុងទស្សនាបច្ចុប្បន្នភាពជាបន្តនៅនាងមរណាអានជួននៅព័ត៌មានហេតុការណ៍សន្តិសុខសង្គមថ្មីទៀតសូមជម្រាបចាគុណលោកបន្ថឿនទស្សនិកជនខ្ញុំសូមជូនព័ត៌មានសន្តិសុខសង្គមមួយចំនួនបន្ថែមទៀតគឺមកតពីគ្រឿងបុកគ្នាបណ្ដាឲ្យមានមនុស្សចំនួន4នាក់រងរបួសធ្ងន់និងស្រាល យុវជនបួននាក់រងរបួសធ្ងន់នឹងស្រាលដោយសារតែពួកគាត់កំពុងតែជិះម៉ូតូលឿនហើយស្ថិតនៅក្នុងស្ថានភាពស្រវឹងជោកជាំបាទបុកគ្នាជាមួយនឹងម៉ូតូមួយគ្រឿងទៀតកាលពីវេលាម៉ោង 23:30នាទីយប់ថ្ងៃទី19ខែធ្នូឆ្នាំ2013ដែលស្ថិតនៅតាមបណ្ដោយផ្លូវ182 កែងទៅនឹងផ្លូវ253 នៅក្នុងសង្កាត់ទឹកឡក់ទី3ខណ្ឌទូកកក បាទតាមសរសៃនៅនឹងកន្លែងកាត់ហេតុបានឲ្យដឹងថាមុនពេលកាត់ហេតុគេឃើញមានម៉ូតូពីរគ្រឿងមួយម៉ាកត្រីម C110ពណ៌ខ្មៅពាក់ស្លាកលេខភ្នំពេញ 1BS7608 គឺបើកបរដោយយុវជនពីរនាក់ហើយម៉ូតូមួយគ្រឿងទៀតនោះគឺសងការ៉េពណ៌ក្រហមពាក់ស្លាកលេខដ 8608 63ជិះដល់គ្នាពីរនាក់ធ្វើដំណើរតាមបណ្ដោយផ្លូវ253ពីទិសខាងជើងទៅទិសខាងត្បូងស្របទិសគ្នាដោយបើកនៅក្នុងល្បឿនលឿនលុះដល់ចំណុចកាត់ហេតុ ខាងលើនេះគឺបានប៉ះគ្នាបណ្ដាឲ្យដួលបោកទៅនឹងខ្នងរងរបួសធ្ងន់3នាក់និងម្នាក់ទៀតនោះរងរបួសស្រាលចំណែកឯម៉ូតូគឺរងការខូចខាតទាំងសងខាងក្រោយពេលកាត់ហេតុជនរងគ្រោះត្រូវបានរថយន្តសម្ួយដឹកយកទៅសង្គ្រោះនៅឯមន្ទីរពេទ្យដោយឡែកម៉ូតូរបស់ជនរងគ្រោះក៏ដូចជាជនបង្កនោះគឺត្រូវបានយកទៅរក្សាទុកនៅឯអត្តកលដ្ឋានខណ្ឌទូកកដើម្បីធ្វើការដោះស្រាយបន្តហើយគូបញ្ជាក់ផងដែរថាហេតុការណ៍គ្រោះថ្នាក់
nơi chấm nơi phơi cái mình đã ao rồi chuyển nước rong cá khơi than chẳng đầm nòng được kia rồi chuyển bị kêu một kia mình đã ao rong cá khơi khát tăng sáng khang khnạ bề đã bộc quạt bạc bò mình cột rụp nương mình chuột chuột kia bằng co ở miền cột thạnh trái chó cá pì về liềm mang pram nương há sập nơi tì lưng ấy ngay tì đập đập bốn khay thui chân năm pì pòn đập bấy thắt nơi chấm nơi phơi pì rồi sám sấp cay tận năng phơi pì rồi học sấp muối nóc non sừng cát bằng sờ láng khăn tụ cộc រដ្ឋបរមានពីប្រជាពលរដ្ឋនៅជិតកន្លែងកើតហេតុបានដឹងថាគឺឃើញមានរថយន្តមួយគ្រឿងម៉ាកលុយស៊ីបីរយសាមពណ៌ខ្មៅពាក់ស្លាកលេខភ្នំពេញ PC63 63 63បើកបកដោយស្ត្រីម្នាក់ធ្វើដំណើរតាមបណ្ដោយផ្លូវ206បានជួលទៅប៉ះគ្នាជាមួយនឹងរថយន្តមួយគ្រឿងទៀតម៉ាកបលែនប៉សបាក់ស្លាកលេខភ្នំពេញ2W ហុកសិបសាមសិបប្រាំបីដែលបើកបកដោយបរិមាណអ្នកធ្វើដំណើរតាមបណ្ដោយផ្លូវ206ពីទិសខាងត្បូងទៅទិសខាងជើងបានប៉ះគ្នាមួយចំហៀងបណ្ដាឲ្យរងការខូចខាតដូចគ្នាក្រៅពីកាត់ហើយគឺសមត្ថកិច្ចចរាចរណ៍បានធ្វើការវាស់វែងរួចចូលរជនទាំងពីរគ្រឿងនេះយកទៅរក្សាទុកនៅឯអត្តកថាខណ្ឌទូកដើម្បីធ្វើការដោះស្រាយបន្តប្រសិនជនដែលឡាយប្រមានមួយទៀតក៏តេតិនទៅនឹងគ្រោះថ្នាក់ចរាចរណ៍ដែររជនទំនើបមួយគ្រឿងបានបុកចាគឺរម
hát các cụ thái trả cho môi cư cả làng đời xa tài rồi chân xử lý tùm được một đường bản bác nó không lựa bươn chẳng lươn hay chưa tự bốc cho môi nâng rõ mọ mà tổ còn bấy hay mẹ cha rõ mọ mà tổ còn bấy nâng cư bàn chú lúc ra cái kênh chì môi nâng mẹ cha rốt chân bằng có ai miên ca phía nhập ai dân khăn hát các thân lớp cả làng cáp bì về lìa màu đập môi nâng xam sập nơi tìp rắc ngay tì đập rộng bốn khá thân ủ chân bì bòn đập bấy thắp nơi tàm bà đòi plâu bê rời học sắp cái tà nâng plâu lị hà sắp môi có nông sân cắt băng cây con tìm môi khăn chậm cả môn chúc tam propopromen pi cái lành cắt hát bàn ở đằng thá cứ khơi chắc cứ rụt chôn mùi cường chắc cứ bọc máu bẻ xa lạ lề phụng bênh pi ớ xôn môi học sắp rằm bầy chắc cứ thư đầm ná tam mà đòi plâu bê rời học sắp bị tư khăn ta từ khẳng lệnh bạc bò nó không là bươn là mốm lúc đó chúng mình cắt hạt càng lớn nít sắp tại miền đồng mọc một tàu càng bay mì cưỡng chỉ đại bà rõm nẹ cầm phong tại thừa đầm ná tạm ở đài plâng hà sập mùi bị tư khẳng chứng từ khẳng tư bốn bạc bò nó không là bươn lớn chắc phrang mình toàn các bạn chưa tự bốc chứ mùi nâng cần tùy cụ trụ chân nút chắc cư mình đã ở đoàn ca có khát phần này khẳng cỏi thuyền khẳng sạm hai cỏi mốc cư đồng mọc một tàu càng bay nâng từ bàn đoàn ca có khát được nế có bàn tay nó không hai cá nít cư mình vẫn đã មានអនាម្នាក់រងរបួសធ្ងន់នោះឡើយគោបញ្ជាក់ថាបន្ទាប់ពីហេតុការណ៍នេះគឺភាគីម្ចាស់រថយន្តនិងម្ចាស់រ៉ឺម៉កម៉ូតូកង់3ធ្វើការជជែកគ្នាទាំងសរសៃកដោយយកត្រូវរៀងៗខ្លួនចាគឺពុំមានភាគីមួយណាទទួលខុសត្រូវនោះឡើយដូច្នេះបង្កឲ្យមានការភ័យផ្អើលទៅដល់បងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋដែលនៅជិតកន្លែងកាត់ហេតុនិងមានការកកស្ទះចរាចរណ៍សមត្ថកិច្ចបានបញ្ជាក់ឲ្យដឹងថាក្រោយពេលកាត់ហេតុដោយភាគីទាំងពីរនិយាយ ដោយសារតែយកត្រូវរៀងរៀងខ្លួនសមត្ថកិច្ចសម្រេចចិត្តធ្វើការវាស់វែងរួចយកគ្រុជជនក៏ដូចជារមាក់ម៉ូតូកង់3នេះយកទៅរសារទុកនៅឯចាគឺក្រៅការិយាល័យចរាចរណ៍ជើងគោករាជធានីភ្នំពេញដើម្បីធ្វើការដោះស្រាយបន្តហើយគ្រឹះថ្នាក់ចរាចរណ៍ខាងលើនេះគឺបង្កឡើងដោយសារតែភាគីម្ចាស់រថយន្តក៏ដូចជាចាគឺម្ចាស់រមាក់ហ្នឹងបាក់បោនៅក្នុងល្បឿនលឿនដូចគ្នាដោយសារតែផ្លូវកែងក៏រដ្ឋបានបន្ថយល្បឿននោះទេទើបបណ
mình ai xâm rộp xâm rùa bán. Mình thầy bật chôn tất cản cả lại trả cho trường cúp. Rồi xâm rộp tất cả những cơ bà trả cho lúc chặt thiên cá tam chú bạp. Dạ. Bà nâng nà khó nâng nà trứ. Vì ạ sẵn tình lưu cao vô vên. Bà bởi nơi cả lãnh cả hết. Mà tô rồi có rồi dân nâng nâng tài thật nâng cả lãnh cả hết nâng lái đó. Cả vô vên xâm rộp tất cả kia ai vô bàn thả tám mà tô nâng bạc dàng mệnh. Rồi dân nâng bạc rồi bị mệnh bàn thả bạc biệt nha. Chả. Ây bóng bóng khá lạc nâng à. Còn màu rồi dân bọc luôn khôi bị cỏi. Xem tôi cứ rồi dân bọc luôn nó khôi bị mục. Rồi dân nạ bọc tây khôi bị cỏi. Nhưng bà càng đặc kê nâng khóc thiệt. Chả. Bà tam bất khôn ai nạ tại bọc kê. Bàn dìa khôn ai nó khôi bị mục. Bà. Bạn ta đã xa trở đặc mân từ khó trời nâng. Nơi tại ai nhà này dây ra cũng lên nê ra lên nô. Tức là tốt nét đấy nơi khá mộc ở đó vậy. Mà rưỡng với kinh can chẳng. Nhưng mình ta sẽ mặt tất cả tìa rừng khắc mọi chữ bài trả nó rừng ta sẽ mặt tất cả trên đẹp đọc vậy. Chả. Bà. Đã tất xin chân này khi em xong chung bà rừng biến mùi tiết cả bình xa mà những tiết tình tình năng cả rừng này bà rộng nét đại chếp đấy. Bạn cho con cảm bắt chắc cứ từ bùng đoàn xâm lạp rộp năng chọn khó xâm lạp luôn nụ. Hãy lời này xâm mặt tất cả thua cả chắc cứ bình chung từ át tất cả là than khăn sản xuất bị bắt ra ổng bờ hân xa đời chế tình nè. Đây cầm nạch bàm tụ ổng bờ hân xa đòi tiên con cầm bật trong xuôi tới chạc lư bà bồn đồ bọc luôn. Đại chia sẽ tới từng sau hai nàng miền bồng non cho anh có xâm lập luôn ai nhúc. Có bàn ta tự bàn chạc cư xâm mặt tất cả chạc cư chui toàn bê về lìa. Hát ca càng lỡ cả làng ca bê về lìa mong đọc bốn nâng xôn xôn nơi tì rửa xíl. Ngay tì đập đọc bay khai thân ủy chạm bì bòn đọc bay. Thật nâu khôn nông tê chua lệ đập bốn bì ở vốn. Tạm bà đòi plợ bê tông lệ đập bì nâu khôn nông phùm tập bèng chúc xung cắt tật khá khăn xanh xô kỳ thị phùm bánh. Bê ní trao bàn xâm mặt tất cách nông phùn chôn xong xài rụp ní. Ở chênh bì môn tì bè bà cục
xem ạ tất cả các cửa tất cả than khăn sản xuất cà pi ngày thì đập làm bốn cà thôi cho năm pi pon đập bấy bị bắt ra ẩm bơ hăng xa đòi chết tân án đừng miền tụng nguồn tụng xem ạ tất cả các bạn ở đằng tha chân sáng sai đại bàn chạy tài lửa bộ phôn đại chế sở tay tuần sai khẳng lửa ní miền chmô ở sốc văn chắc cứ sốc sổ văn ai dụ sai sở bốn chân ám một bộ bó nâng cư chìa mình trai dựa thiên nâng ai khám rạp hùng bến xin ạ nâu khăn chua còn lại cắt hạt hàng lớn trong lại ai propon cho cứ đà rồng độ bốn em miền trung chôn sụp hiếp ai dụ xam sập bấy cho năm cứ chia bộc lực nơi ai casino nạn nơi không tè chua cho mùi nâng đầy chắc cứ sắm tất cả bàn bàn tỏ đang tiệt tha muốn về cắt hạt chuyển đường cua nâng chuyển sáng sái đại dịp đây nấy cứ chia đây propon nâng kia để dạp về mùi cho năm hai rồi nơi cho mùi kia nâng ở đây dạp về bằng mùi khai hai mình đại miền bảy nhà vậy đủ tế lúc nó không khai trong cày nấy cứ chuyển sáng sai đường chuyển đường cua tay tay chân lúc chỉ mùi khné đại xa tại phật đây nên cứ ban cho đường ở làng ca đã bỏ propon cho tới lộ đang bay lên đã bay hai chuyển đường cua ban ở chuyển sáng sai nên cứ tình song khôn vinh ra hồ tại đó ngay cả hai hàng lớn ấy tự miền tụm nó dạng khăng cả làng đại xa tại phật đây nên cứ cho con cầm bật một số tới chặt lừa propon bầm non sầm lấp hai đường miền bầm non cho có sầm lấp khôn ấy có bàn tay đại xa tại phim phim tập ban cho cứ sự mặt cách an toàn cùng toàn bề về liền bà cho bán chôn sáng sai đại chỉ đại tự bàn sự mặt cách nòm khuôn cho cứ tranh pì mình tiếp bè trắc cơ sự mặt nòm khuôn tự khum mình đỏ son nơi ai ắt tất cả là than khăn sản xuất nâng đầm bay sang sầm mầm được mình to mình chôn khuôn chôn sáng sai ní tất cả sự lạ đầm bông để thành phẩm bánh đầm bay thưa cả đã sai tam địa tệ vị thị bạc cha đại sa ta cả này ní cứ chia cả này ẩm bơ hằng sa đại chỉ tận nè bằng sao mình nâng miền bộ tộc bị cắt hạt liền liền không bộ đầm miền ăn thà phe ở địa nâng tre đồng cua là chỉ phe ở địa nâng quát mầm rái càng nghĩa nông casino và hỏi đây chỉ mình tre vô thiên nước bị chăn và thằng nào sẽ gọi bị chăn bán tới chỉ bánh há hàng xả lại lên đến lịch lư bộ đầm miền xây tiết há lúc ở đây anh thế đã chỉ nẹp bằng co cầm hó đói cá vô cửa đường ở làng cá bóp hẻ dưới nè bà vô tôi lụa làm bây giờ mà lì là bài mình bà chẳng là bản thái ả năng chưa được mùi thì mùi là hạt đai còn bản thái thì giờ phí từng vư bản thư vư mà hỏi nè bà cứ vô cầm bật bầm rong nâng chạy xâm lập bộ bốn nâng chạy trăm co thì nó xâm nàng nà bà còn ở xâm lập bà bản thái rút tự cho có khuôn ai bấm nó ở sập tầng khôn tiệt, tại mình sập, ai lên ní, bị chôm từ nâng pa nhà, lời chụp bắp mình, bị chôm từ nâng pa nhà, lời chụp bắp, xua tha, từ chọn co khôn ai nâng mình sập đứng, ai nhớ rối tô thế, mà ở thế ở đây nè, nô lục hiệp đại nữ, tìm về đừng quạt khom, bằng rồi bấm rác lá na từ nông đặt chọn sập tiệt, mới thấy nó, mà chúng mình đây là từng vừa đại dương vừa hai nữa mình ai kịch phật âm pi tô toàn bán gì bà tới tây miền tổ bà bờ sập tới mình miền này thành mình đâu đã sập tới cứ bao ngày bà tô đang lai xây cầm ho từ ba bán cứ ở miền tây bà rụm lốt từ tám cá sập bờ mình đâu nâng bà còn tái đào xa ta mình sập chẳng từng vừa đại bộ phận từ lưu bộ phận đó chỉ cả bà âm pi hàng xa đại miền than từng ngôn tô nè cứ việc chôm từ năm pleasure bà bài và nâng ái nâng tới ban kia bình chun mình ban kế đó cứ tuần la ca và tuần la ca bình chun tới khum nơi phun từ nia kia bảy so hình chẳng ta và nơi đời sao ta từng vớ khoa ca kết bị cha na về như ngay và đã bị khla cầm hăng cái hai đam mô bằng và mô bằng tới phải cho hỏi khó trời luôn việc làm mình nuôi dưỡng trẻ đăng tì mà trẻ đăng hiện số ban tại nhà bạn bà nộm đất ấy được ghê đai đó nghe và bản ta bị khá mô bằng tới tại nhà bạn được có nụm đất ấy đứng bản đất ấy nó cứ tha đã được cái liền trang sau này cực cả vì lung tung trang này như thế mà bị khá hình trang mà đồ chuyện tôi sẽ cái chân này dùng ta bật phốp bộ đầm miên mà bị khát bà vì khi bà này đang tha bộ rọt khả mai dương bà mây rụp bà rộng là cả banh bà hà vì xâm nạ thể hiện chút khả mai thấy bà khá nó buôn rụp bà rộng là bố chị thông ngôn phong đạc và hãy có đồng minh bằng tay tiết nạng nghe bà chạm bằng phía bà chạm nơi khai bà về hìa sơ bà nà đất nâng phương sức đầy rê ca chút mặt bà xung phê xâm rạp bằng tay nằm bà chụp mà chạm phòng cam vị thị
ទស្សនជនវគ្គនេះសូមជួបបណ្ដាញទូរស័ព្ទទៅតាមបណ្ដាខេត្តនានាវិញម្ដងដោយដំបូងគេភ្ជាប់ទៅកាន់លោកសឿងសែតសឿងសែតអ្នកងារបច្ចុប្បន្នភាពប្រចាំនៅខេត្តសៀមរាបបាទអាឡូលោកសែតសួរណាមានអ្វីរាយការណ៍លោកសែតថ្ងៃនេះបាទថ្ងៃនេះមានសេចក្តីរាយការណ៍បាទគឺអង្គភាពខាងអង្គភាពពុករលួយបានចាប់ខ្លួនបាទប្រធានផ្នែកសាខាពន្ធដារនៃខេត្រជំរាបលោកបាទបាទសូមអញ្ជើញបាទលោកមន្ត្រីបាទខ្ញុំបាទចង់ជំរាបថាមុនពេលដែលខ្ញុំជំរាបជូនលើការចាប់ខ្លួនរបស់ប្រធានផ្នែកនៃមន្ទីរសាខាពន្ធដារខេត្តជំរាបបាទខ្ញុំបាទសូមបញ្ជាក់ជូនអំពីលោកតាបៃងួនបូរ៉ាបាទប្រធានក្រុមឈរជើងនៅគោលដៅប្រចាំខេត្តជំរាបរបស់នាយកដ្ឋាន នគរបាលប្រចាំបាត់រមើសសេដ្ឋកិច្ចនៃក្រសួងមហាផ្ទៃទីមុនប៉ុនបាទបាទមានន័យថារឿងរ៉ាវនគរបាលសេដ្ឋកិច្ចប្រដេញរដ្ឋជនដឹកត្រីហើយចោតប្រកាន់គ្នាទៅវិញទៅមកហ្នឹងយ៉ាងម៉េចហើយលោកសឹងសែបន្តពេលនេះហើយលោកសាក់3ងួនបូរ៉ាដែលល្បីល្បាញខ្លាំងខាងរឿងអាស្រូវហ្នឹងយ៉ាងម៉េចដែរហើយបាទ បាទលោកងួនបូរ៉ាបាទលោកសាក់3ងួនបូរ៉ាបាទដែលរងការចោទប្រកាន់ថាបាត់បោកបំពេញជុងបាត់គម្រាមទៅលើប្រជាពលរដ្ឋដែលរកទីបន្តិចបន្តួចនៅក្នុងខេត្តសៀមរាបនោះហើយឡើងនេះបាទប្រភពព័ត៌មានទីមន្ត្រីតុលាការបានបង្ហើបឲ្យដឹងថាលោកងួនបូរ៉ាអាចប្រឈមមុខនឹងផ្លូវតុលាការយ៉ាងធ្ងន់ធ្ងរបាទរហូតមកទល់ពេលនេះបាទប្រភពព័ត៌មានទីតុលាការបានបញ្ជាក់ថា បានបញ្ជាក់ថាឯកសារពាក់ព័ន្ធនឹងរឿងព្រំប្រទានរបស់លោកតាបៃងួនបូរ៉ានេះគឺបានទៅដល់ដៃរបស់អាយកាអមសាលាដំបងខេត្តជូរីរួចហើយជាមួយគ្នានោះបាទមន្ត្រីនគរបាលដែលជាប្រភពចិត្តស្និទ្ធក៏បានបង្ហើបដែរថាលោកងួនបូរ៉ាបន្ទាប់ពីបានប្រើអំពើហិង្សាទៅលើប្រជាពលរដ្ឋដោយដកអំពើជុងរហូតមានការបើកឡានទៅដាក់ទាំងបិទផ្លូវជាតិលេខ 6 នៅក្នុងហេតុការណ៍នោះក៏បានបញ្ជាក់ប្រាប់តាមទូរស័ព្ទមកដែរថាសំណុំរឿងរបស់គេគឺបានបញ្ជូនទៅតុលាការហើយហើយកាលពីព្រឹកថ្ងៃទី 18 រូបគេក៏បានឆ្លើយឡើងទៅឆ្លើយបំភ្លឺនៅតុលាការផងដែរចំណែកពាក្យបណ្ដឹងដែលគេបានបដិងពីករណីបាទទី1គឺប្រើអំពើហិង្សាហើយនឹងទី2គឺប្រើនៅអាវុធដកជុំគម្រាមកំហែងដោយទាមទារសំណង 5 លានរៀលនោះគឺរូបគេបាននៅរក្សាដដែលហើយដូច្នេះព័ត៌មានយ៉ាងណា ទៀតនោះខ្ញុំបាទនឹងជំរាបជូនលើពេលក្រោយបាទលោកពុទ្ធឿនពេលនេះខ្ញុំបាទនឹងសូមជំរាបជូនការចាប់ខ្លួនរបស់ប្រធានផ្នែកពន្ធដារនៃសាខាខេត្តសៀមរាបបាទបាទគឺរបស់សំទោសលោកសឹងសែតកាត់បន្តិចលោកបច្ចេកទេសរូបនេះដូចជាមិនមែនរូបពាក់ព័ន្ធនឹងនគរបាលសេដ្ឋកិច្ចទេបាទសូមដាក់រូបនគរបាលសេដ្ឋកិច្ចបតាយបតបអីបតុសរាយទៅតាមផ្លូវមិនសមមិញមកវិញ បាទគឺសូមបើកវងកញ្ចក់បន្តិចក្នុងរឿងបញ្ហានគរបាលសេដ្ឋកិច្ចក្រសួងមហាផ្ទៃនេះបច្ចុប្បន្នភាពទទួលបានព័ត៌មានច្រើនពីបងប្អូនមិត្តទស្សនិកជនរបស់យើងពាក់ព័ន្ធទៅនឹងសកម្មភាពមិនប្រក្រតីខ្លះរបស់នគរបាលសេដ្ឋកិច្ចក្រសួងមហាផ្ទៃដែលបាននឹងកំពុងដាក់ប៉ុសតាមផ្លូវជាតិ បាទជាពិសេសគឺបាតុភិបច្រើនកើតមាននៅខេត្តភិឧដ្ដរនៃប្រទេសកម្ពុជាយើងគឺខេត្តសៀមរាបព្រះវិហារឧដ្ដរមានជ័យបន្ទាយមានជ័យតែម្ដងទីនោះយោងតាមប្រភពអាងថាគឺជាដែន